Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? En este vídeo les traigo a descargar el RaidCall versión 7.0.2. Bueno, pues empecemos con el tutorial XD. Descargamos el archivo .rar en el link en la descripción. Una vez descargado, lo descomprimimos. Nos dejará un icono como este, que es el instalador. Bueno, lo abrimos. Seleccionamos nuestro idioma, lógicamente, español XD. Bueno, aquí le damos en siguiente, aquí marcamos la casilla, luego le damos en siguiente. Y seleccionamos donde lo queremos instalar. Yo por defecto lo dejaré así. Bueno, siguiente y por último le damos en instalar. Yo lo cancelo porque ya lo tengo XD. Bueno, una vez instalado el RaidCall, descargamos el otro archivo .rar, que son los sonidos de Radio Nextel, lo descomprimimos, nos dejará dos pistas de sonido. Bueno, ahora abrimos el RaidCall, una vez abierto le damos en opciones, luego configuración del sistema. Le damos clic en donde dice, sonido de alerta. Bueno, buscamos el archivo que dice, empezar a hablar, y le damos en cambiar. Buscamos donde hayamos descomprimido los sonidos, en mi casa fue en escritorio. Bueno, una vez encontrado le damos en abrir. Bueno, ahora buscamos el que dice, terminar de hablar, hacemos los mismos pasos, buscamos el sonido que dice, terminar de hablar, y le damos en abrir. Una vez encontrado solo le damos en guardar, para que se guarde XD, y bueno, ya tendremos nuestros sonidos de Radio Nextel. En nuestro RaidCall, solo abrimos el grupo que queramos XD, y presionamos la tecla con la que hablamos, en mi caso es F12, y ya se oirá un sonido de Radio Nextel. Bueno, eso sería todo amigos, comenten, puntúen, compartan el vídeo y lo más importante suscríbanse. Bueno, hasta la próxima.